Ajuste quiropráctico temporomandibular para pacientes con bruxismo. Vamos a colocarnos en la articulación del temporomandibular. Vamos a pedir al paciente que abra y cierre y que permanezca abierto mientras hacemos la maniobra. Repetimos a los dos lados y de esta manera realizamos la movilización de esta articulación temporomandibular para que ayude a disminuir o eliminar el bruxismo.